Hmo no ces kuv coj ob tug no tuaj ncig tab laj tsaus ntuj na. Neb tig los hais lus tom no mas. Hnub no neb tuaj dab tsi? Tuaj Los Npas. Tuaj laib tab laj tsaus ntuj. Tus tom no ne, tus tom no hais sua dab cov tsis hais lus li npog qhov ncauj xwb a. Tus tom no tuaj nce Phuv Xim no, peb nce Phuv Xim ces peb ua tsaus ntuj ces peb nqes los ua si saib ua khoom hauv tab laj tsaus ntuj no. Muaj ntau yam zoo nkauj li na. Muaj ntau tsav ntau yam, cov no yog cov khoom qub qub yog nyiaj. Cov no yog cov nyiaj qub, cov nyiaj puag thaum xab mais sib ntaus sib tua los. Cov ntawm no yog dob fais na, cov dob fais ua tsev rau, zoo nkauj tshaj plaws na. Zoo nkauj tshaj. Nws muab cov tais no yog mam phauj na, cov no mam phauj muab ua. Tau zoo nkauj heev, cov no yog mam phauj xwb. Yog mas koj pom mam phauj ne. Zoo nkauj tshaj plaws na, nws muaj ntxhw muaj khau xwb ne. Cov no zoo nkauj kawg. Cov no yog, cov no yog dai kab ces los? Zoo nkauj tshaj li ne. Zoo nkauj tshaj plaws li me. Yog dai rau me nyuam yaus coj yom. Ua cov ntxhw no nkauj ntxawm tshaj li. Zoo nkauj tiag li os tus no na. Nws coj mus dai, nws coj mus dai kab ces yom. Zoo nkauj tshaj plaws li. Zoo nkauj tshaj plaws li. Cov no yog rau dab tsi? Duab xwb los? Cov diav no zoo nkauj tshaj. Cov no yog hnab.